Come on, come on, come on, come on, ong pa jini. Ym sia to. Come on, tip o. Ym sia to, i jingmut phi tæ. Come on itæ. Pynche nga di, di sñiaw to. Sñiaw nga yo. Itæ wa ong pa to. Ka khon ka yong nga i. Come on itæ wa tip o. To ham yap na ong suki na, ham sñiaw de o khana. Ñiar ki tæ um khmat. To, to, to khana kloi. Nga, kata ni wan na yong trong. Tæ itæ, tæ khana trong nga. Wa wan ka lady. Cha yung yong o. Neibhah u yoo ka. Haro surok ong. Thiah ka kdang ong, u yap mare tai ka bru ne. Neibhah nadooh katu ka sngi ym em de ka khon. Nadooh katu ka sngi u khlar ka khon, ym yoh jam, ym yoh jhur de ka bam. Ym em de u li i, ym em u bynnud i ka. Ka khon hi e u li i, ka khon hi e u bynnud i ka. Da tip hi wa jia ya ka, tæ ym nang de ka tang khwai le. Toh la san sngi khlem bam. Manda dep itæ, kit u trom ka, i bam i dih u trom ka. Ya bor biang ko. Dep itæ kylli ka ya u trom, ong ka ya u. Sñiaw tu tu o yong phi ka tu e. U thied ka ka khon ka yong nga, ha tu snem, ha tu bnai, ha tu tarik ne. Han bia. Toh ske do trom wa thied ka. Acho se. Tæ manda dep itæ. Tæ tæ han bia. Da ka khon ka yong ka i bia ka tu. Mut katu katu ka khon ka yong nga ku li dai. Ku li ka, ku li dai ka lady han bia. Han bia. Han bia. Da dai ka ka u trom, u trom ka e u ka cha nga. Han bia ka khon yong nga se. Ha, ka khon yong phi hi. Coffee, coffee, ham yam. Am lait de tang chwa phi lo yam, khong phi yam. Ka u bi ya rong ai phi yam yam, am ta de yam le. Lem ngat phi mo ya nga. Ni da miet ka katu. Lem am li bu de u jaka. Lem am li bu de u jaka ri teng sang. Tu chi miet le ya ho thono ka ra. Dong ne. Da em phi lu jak ya ka dong tæ, da du khon, da bam ka thono. Kata da miet ka nai tæ. Sñiaw ti ñam man nga la yi ña ta la jam ni. A pli jak ka u blai tu ka miet. Ri, chok nga la psia aspo yung ta wan ra ka thono si nga patan. Sep ai patan. A pli jak kat wa mia sim kat mia do ri. Tæ lai ka dep sim, lai ka dep do dai miet. Do kat u yo ai u yarap ya ka khon wa nga. Mynta tæ nga semen semen tip sap de ya. U le tæ do khon ba ya. A, wei tim chrai sang kam tim chrai de ka katu. Tut ka sngi u ra ka thono katu sngi ha u kyrpeh ba nu ra kiar na ba. Tæ wi le mai. Ya lai ki biang wen biang u chap wi lai ya wan ba ka. Sñiaw em lok u katu ta. Jan tip ka husiar. Dep u em lok tæ. Oh, skhet ka mo tu sien u ang ki bru. Mem ya chang u kata ka lok u. Tip ba tæ. Pyrtia biang u jaka na ai tæ. Da sep ai yoh lok ka khon du wa da em lok. Yong ka khon is tæ u boyfriend chwan rem to on lok yong ka tæ. Chingchar ta pyrkhat anda he ka khon. Yi ra du ka pyrkhat. Mrat. I jingskhet to u accident. Du im tri se. Kar yu da tur yan. Hi, yu ka bru wa. Mrap msap me jingchar blai. Yu ka bru ba, tæ e jingchar blai. Kong. Ile, no dor ba mi psiah spot yung ki bru. Krem kersu. Tæ wa yung phi tæ ka mon dang not. Ile, kur mi mai. Ako nga wa toh lang i lai liang ni ni. Dep ni tæ tæ. U director ka ni. Tangwa katæ pathan man sumar tæ mlai di tang kulam. Man man dak mi kulam le so ong hi. So ong hi u. Ha, ya katæ bi ka lok thu. Ong wa u. My wife, my wife, my wife ba yong u. Tæ katkam ki yung ki sem ki yong u kiwa sumar u ma tæ ong ba ki. Boi da phi wan da klam i u, klam i u boi rap. Dep ni tæ tæ ya u. Dep ni tæ tæ ya u ji se. Ya u boi da bi nu chait kam tæ na. Oh, ini para da pathan tæ. Ye pang pang kulam le. Han bia katæ pathan tæ ye wu kulam. Best. Oh, ham bia. Oh, ham pia mem u yoh klam ni por dep nga tip nga ong than u bi ong than klam ba yu. Ong than u bi yu tum bi u klam. Wym ye u klam. Wa jur re pyrkhat u tæ yam u. Sñiaw phi i u ap ka le man pyrkhat wa re tæ yam wa re. Sñiaw ka u kut, ka u du klam skhet tæ. U re plat wa re tæ pa chi du klam, pa chi ym sñiawthooh jingmut de. Pa chi loss, tip i ka i loss u po. Cha beiñ cha khlieh yong u tu. Roi jait flop ya u. Tæ ta. E u lai o me tæ ta. Tæ ta mynta kong phi lan ma nga nang lai chwa. Ha ta. I lem em sñiaw bna mi wa rah ka chano ka khon mi. Sñiaw o sñiaw bna tæ. Hynrei yu chang sa u kim em tæ. Lai pait le sñiaw swi. Kam tæ hi nai man em yu chang sa tæ e bait ka. Bye kong. To, bye. Han bia da tip u klam tæ. Sñiaw dang em hope si o. U bian nga u maya biang manda chai u mini. Han bia em biang jingsumar tæ ka jur u pli. Katu tæ sumar ki u tæ a ki pli. Sumar ki u ong ki u. Ong ki u suk ya ki han bia em tip ki. Sumar ki ya nga thu u tang katæ le. Wife, my wife, my wife na thu u a pli ka ras. Sñiaw ko pun e o tæ lai mare u dam re. E hap lai o, nto u tam le. E hap lai o, manda chai u ya nga hi tam. Mem de ka nong e ba mi ka. Ko na. Ko na che bun nai thu ba. Ni, ni. Ba mi de ba mi nga. Ko na ka pnia ba. Ma di mut ba lai, lai sa hostel, lai skur sa jngai. Ham pynïa ba bha, maya bha ka ya re hynrei. Ano bi chini ba yo. Ya ka chini. Maya coffee. Te da pynïa ba bha. Maya pyn kon yo nga. Maya ba. Hey, da phone ki nga sne. Kamon ong ki? Ong ki, wan ya u, ya klam u ki mar khmat, u ya klam u trom han bia. U trom tene wa mut u, u tæ u khon ka Rose u pynyiñ MLA. Kamtæ ma bia no trom ma. U tu me ban sap yu ak standard yu, yu he kyrdan yu ak he tet. Han bia nang do trom u pynyiñ MLA u khon u. Ha. U, ki ru patan em bha e ki ste. Tang kamon le pho. Lur lai pate. Man do i nga patan tæ. Em boro. U ya nia u ki nurse u ki doktor man do ong ka tu ka Ruby u wan psia. Tæ ste ka po kom sang ko, yow krum sang ko u. Da yong ka yow jai u kam ni le cha tæ. Psia ka tæ. Man thung a khmat bait. I daw ka tu ksuid ste, ka ni u ban ka duk ka duk ka chitom jingjar le i daw ka tu ka Ruby nong. Ha, ka mon se, tæ to nga i kai tu nu sdang. Mtip ka tæ nga ong chan ka khynnah ko bha hi na tæ. Ni u khon tæ ma ka tæ le. Tang nai tæ man maya ka ka bru nong. Si jinglong ka ka ro si jinglong na nong maya bait. Ho, kam tæ hi sñiaw yo. Tæ dum pynkhor i man bei man pa tæ. O tam ye hi de u. Abei. Abei. Tæ wan yo abei u lai. Bei ya. Ni. Tau yap au yo luti ka ka Ruby. Dam u yap. Wa king khlieh khlot. Siang su khlot sang ka ta hospital. Sibet da ki ka bru, sibet da ki ka ye ka thuk thuk ka thak thak. Kwah no sa cha yung. Tang man u sa, u sa ba ya hini. Hadooh li pait ba ka Ruby nga ya ong da sñiaw hoi ne. Hostel. Sñiaw hoi tæ sñiaw hoi ya, hynrei. Tip ya. Sa ai ni jur cho i lut ka bei u pa ma cha yung. Dawai u i ki nga. Tang wa da sa au cha yung ka Ruby mlot ka wan. Kan putip kawa ka bei ya da map ka ka. Hynrei nga tu sa ba ya hini chwa. Em yoh phi. Pait chakhmat chakhmut chadur chadar tæ pliu na ka wa chait hi. Kat wa ong o da map ka tæ ka Ruby u ne. Handem tip u mem wa thok ye u. Handem tip u wan ong ko u wan pait de. Yoh ka. Cha i. To de li pait pha u nga rang yang u doktor hini report. Mynnu yoh u mih. Doktor e la chwa u mih. Oi, ong ong ngam sñiaw ne a cha yung na ong u. Ma di bien de o da doktor e u. Des tæ yow pynbor pan mih u doktor. Yow pynbor pan mih u doktor neibhah ngi a tæ. Poi tæ wan wan biang ka tu ka Ruby ka tu chi sngi tæ. I man thma pathan. To hi chi ka. Tam sñiaw na hoi u pli tæ ka mun mih bor. I pat ka di kwah hi u, yow krung pan u doktor. Ka pisa u e, ka bai bam, ka bai lai, bai luti. Jingchar rang ko to. I bait ka u ong to. Tang nai tæ, kat nang u lai kam tæ. Suk cha hospital se lait ka tang sa jakhlia le. Jingchar rang ko sam tymmen. Sam duk ka u pynkhooid jakhlia se. Chabo yong u. Ong jan rang khia ne u duk ka tahan pia kat tæ da he u le jingchar rang ka. Aste, si bha sang pu em yoh bru man kam ni mit tæ tæ. Ni waroh tu kit be ha ka lok yong u se. Tæ ha ka hi nong. Ma di wa man ka tu ka Ruby ka wa em salan tæ ka nong kit ini waroh. Ka ru ka da kait tæ i bha u kit ki da nga ai. Pan u yoh bru khon da ka da kait. I jingjop da yoh pha. U sa u thiang da yoh pha. Yow krung man pha ka jingchar kam ni. Du ni bynta yong ki wi. Hum hon ki, hum cha ki pait pha u tu bru. Krung pha u pait. Lai pha lai pha cha hospital le. Da ong ka bru i pha ka i ko bi nya na. Tem em kam Ruby ong i pha. Nga le u sa pynno da pha, pha yang u. U tu u da kait. Tu da me ki da kait. Msiang bang de u tang kam le. Kui be u pyrtuit. U kwah pha tyngen dai ka tæ le. Ndrei pha na wan. Tyngen ba ka da pyntyngen le. Hun u dang yang u lai. U lai pyntyngen ya pha. Phi ong phi ya nga. Jingjop da yoh. Ka pisa da yoh. Mem yoh ka chibun hynrei. Lada em ka le. Ka pisa mi ko. U e jingkmen ya nga. Kynnoh ki ya nga le ong ki nga wa le accident. Accident u rian. Ka ban sang le. U yoh ki nga. U yei lang u tu bru. Da kynnoh pynban ki nga. Ong ki nga. Wa yei ane. Ong ki nga. Wa. Ong ki nga. Wa lai da kait, wa lai ka rpia, u tu bru. Tæ yoh. U rian nga. Sa srai u. Res ka riu. Tæ na ka riu. Poi kait pia u. Nga kwah u pynche u rian. U bam jingmut o. Kai tæ. Le sang yoh beiñ ki nga, kat ka dei ni beiñ. U blame ki nga, jok kat ka ni beiñ. Nga na lai jok, lai u doktor beiñ. Em kam beiñ cha u doktor u, khana u rian. Em to lai de kaya. Wa nga lai de.